olo aboakana roa misary ty olo araiky foiroty araiky taloha araiky amin'ny fotoagna zao ty ary olo ty mbala tsenjika maty na sagnatrany vava marary amin'ny fotoagna zao fa mbala tegnany hoe amin'ny réseaux sociaux zao ty izy tegnany ajour be za matoky fa efa maro tamintsika tady koa nahay tantaranazy ty fa aloha ataotsika amin'ny teny gasy sady tantaran'olo fokoandro angalatsika leçon izy ty nipetraka tandafy nanambady vazaha niteraka amin'ny vazaha ary tegnany azo lazaigna efa tsara tegna tsara situation dikan'zegny tsy hoe ny atsika Afrika ndro ratsy fa koa zegny situation ohatra hoe am'ilay zaza am'ilay resaka amin'ny ankapobeny zegny ndro raha tiako volagnina eto izy ty africaine le magnangy efa hetrika tsara nisy fotoagna zegny fa elaela izy nipetraka tandafy taty de nahazo appel izy boka tany la famille nazy boka tamin'ny tany nisy izy tany ndro nikaiky izy nivolagna taminazy allo anao ro modia fa anao ny voatendry amin'ny fomba atsika hato fomba africain zegny resaka fanompoagna sy ny tariny sagnatrany vavatra anday tsara holo atsika eto fa raha karaha ty oza afaka zahavatsika hoe mety raha normal sa tsy raha normal le raha nisy izy amin'izany koa fa nikahiny faminazy izy koa fa nikahiny faminazy tany fa hoe tamin'ny voalohany zegny izy nandeha tany am'izay izy boka tamin'ny Europe taty nandeha tany tanàna nisy izy tany Afrika tany izy koa fa navy tany bon ndesindesiny izy koa fa nimpody boka tao tio le vadiagna commence tsisy raha nanjary nahay resy latra izy tamin'ny ilay fitaomany la famille nazy hoe izy ndro voatendry andehagnano fombafomban-dreo ty ny resaka animiste resaka fanompoagna am'ilay karaha ty moa volagnintsika koa fanompoagna tsy tokony andeha ampagnano raha magnano karaha ty loatra hoy izy antegna na hoe voatendry ny voatendry fa ny tegnany mampalahelo agnatin'ilay raha izy vady mariage nisaraka roa ireo koa fa nisaraka niady tegna niady zegny le babany zanany le vazavadiny hoe atsika fa niteraka atsika misy zanaka tegna niady zegny le vadiny ndreo amin'ny fiaragnandreo bon izy tegna nefa tsisy fitiavagna eky tegna nisaraka fo nindesiny nody an'Afriky le zanany amin'ny fotoagna zao ty nindesiny nody an'Afriky le zanany aroe mampalahelo fa magnaraka le raha ataony koa ino ma le azo tegna volagnina agnatin'ny raha karaha ty azon'olombelogna araiky izy antegna andro manompo managna finoagna azy manokana fa tsy tokony andeha agnano raha mioampampagna satria madame ty zao ty na izy mandeha miladagna zahavan'olo na raha ataona amin'ny réseaux sociaux zahavan'olo ho an'zegny olo nahay izy tongana amin'ny commentaire avao tegna ny ilany fagnahy ary mampalahelo raha karaha ty antegna mandiniky hoe tsy possible ke fanompoagna fo ke ampahavy raha magnano karaha ty le zanana amin'ny fotoagna zao ty niala Europe ary nagnaraka izy ary magnano le raha ataony koa ndro tegnany mampalahelo mitandrema fa fandiniako azy koa personnellement zandro agnontaniagna mety chance nazy mihitsy ndro tegnany nohanino la famille nazy fotony koa olo magniry olo anjary fo tsy tokony magnano raha karaha ty izy antegna izy tegnany tsy maheny marigny fa io ndro izy amin'ny fotoagna zao ty za manokana malôha za tsy pour raha magnano karaha ty na fanompoagna antegna tsy andeha ijijintambagna amin'ny fanompoagnan'olo fa misy fo fanompoagna hoe mba mampadio anao hita zegny fivoaragna anao hoe anao manompo raha ino anao hita tifitra amin'ny soranao raha karaha zegny fa ninazy ty olo mahita izy mavozo fa ninazy malôha tegnany mioampampagna karakory fa hitanao histoire ty aminao manokana ino raha azo tsoagna amin'ny leçon magnano karaha ty le olo efa boka nipetraka amin'ny tany mazava nimpody antanàna somary mampagnontany de roso nandeha nagnano fanompoagna anany karaha ty le zanaka mba tokony hamiritra ho antegna hoe tokony andeha ahariary amin'ny raha momba antegna amin'ny amaray hany mbola izy koa ndro magnaraka raha ataony karakory fa hitanao izy ty anao koa nagnaraka izy ka farany sorata hoe tantara. Bonjour ben farina re histoire atao tantarantsika niany misy vaiavy raiky nandeha niasa velany Madagasikara izy nandeha niasa velany Madagasikara taloha kizy ela tantanagna nanambady nandra hoe nitambatra zegny zare ny vadiny izy vo nandeha ka izy safitagny tegna niesaka ndraiky vadiny nagnano raha ary navita tragno de après amizay vadiny nisy problème niala tamin'ny tanàgnanjare mihitsy niala tamin'ny faritry nisy zare de nifindra faritany hafa de kofa naregny zy zegny le vaiavy
nambelany la famille nazy zegny koa o nitantagna vôlanazy nandraha hoe nafindrany tamin'ny la famille nazy nitantagna vôlanazy ke izy koa fa tamin'ny la famille igny amizegny mbola nandehandeha taogno après amizay nody izy ndraiky efa navita tragno izy nody amizegny avy tantanagna de hamelin-tegna nitaky izy tamin'ny vôlanazy tamin'ny rahavaviny zegny nitantagna vôlanazy rahavaviny izy amizay koa fa nitaky vôlanazy io rahavaviny vôlagna fô lany vola mbola tsisy vola or amizay le rahavaviny tegna nariboera azo tany aomby lamasina maro fô heky na vitavita tragno madinidiniky tokotany de nivolagna aminjegny le ivaiavy hoe amezao izy tany na ndraiky tsy haiky omby de afara aminjegny ry mitady vola sisa tavela nandraha hoe mitsakaroka tsikelikely miandala de zare mo tsy hetry naneky fô nangataka fe-potoagna zahay mbola andiniky izy koa karaha zegny hitadiavinay vôlana oke tsy magnino afaka izy le vaiavy izy koa fa nandeha zegny fotoagna manambady le rahavaviny nitantagna fanagnanazy nitantagna vôlanazy manambady andro raiky amizegny andro aligny ianare ambanivolo koa fa ambanivolo zegny amy 6 aligny ôlogno fa tegna mandry tegna fa mandry amy 6 aligny amy valivalo sasany farifariny valo ake de vadiny rahavaviny nandeha taminazy tan-tragnonazy nagnonkono andro aligny ke ivaiavy ndraiky misy zaza mipetraka taminazy de koa fa sokafiny tragno zovera ihany sokafiny tragno olo he hava izy koa fa hafite amizay marare afaka izy lalahy hoe ho izy beau-frère anazy valahiny zegny marary mamana hoe alohanake io izy ke amizao tafiditra l'hôpitaly izy koa fa nagnan'igny naregny zigny nagnamboatra nandeha nangala lamba palito sy ny tariny nandeha zare roa andeha l'hôpitaly somary lavidavitry hôpitaly zegny le tany ipitrahany vaiavy io aveo koa somary lavidavitry le misy ry aman-dreny nandraha hoe amparitanagna nandeha koa fa homby talohalohà amizegny tamin'ny tany mahesikesiky nitombohony lalahy kiso amizegny ivaiavy tô tombohony kiso tsahaka valo tombo kiso taminazy valo ary tegna tsy te melo ny planazy izy efa te koa fa nahomby izy efa namatsoko nilefa izy mipetraka amizay le fagnotoniagna hoe plan-njare roa ny vadiny nagnano raha isaninazy zaraiky izy efa te boka fa nilefa nagnantsovonjemnjay le vaiavy io desiny tany hôpitaly afatoragna tany amizay fô isoragna zagnahary hoe izy mbola afitra ninazy mbola tsy naty izy mbola misy tolo l'histoire fô 5 minutes rabentsika ajanontsika ke le tantara ke mitandrema amy fotoagnanitsika ke havagna mihitsy ny maseky mamono indrindra mikasiky vola ke zegny izy bisous Karakory salama antsika jiaby mpanaraka pazy honora pazy tsy naviako eto fa andrenjara amin'ny challenge za de hitantara fofo amin'ny histoire naka mbola helihely tagny any tantarana mbola hely zany alohaka hitantarako zany magnano présentation fofo hely za agnarako Francis boka Sofia boka Androna zany fa izy ndraiky mifiteny fa mifangaro akifo
manjany. De tsy ataoko lava koragny sy tonga ndraikidraiky mamboataka zany tonga de vava. Andresiko anjara am'le challenge zany hitantara fiainako tam'izao mbola nianatra CP3 CP3 satria CP3 zany mbo fa haiko zany le niveau nahy tam'izay mbo afaka tantaraiky. Tamin'ny CP3 za nianatra Tambanivolo. De rehefa nianatra Tambanivolo za CP3 zay agnatin'ny olo klasy araiky ao misy zany le mbo ambonimbony niveau de misy ambanimbany misy leralera zay zany agnatin'le ambanimbany niveau tam'izay fotoagna zay. De azoko tantaraigny zany tam'izay mbola nianatra zany tena ady be zany le fiatrehako kritikin'ny namana. Tena isaka mandeha mianatra tsisy avy mitsy andianatra zany fa le tegna bodanin'olo amizay igny fogna talandao. Tamin'ny fotoagna zany mo zaho tena geda tan-dakilasy zany, tegna hoe botra be zay. De kifo raha isaka mandeha mianatra. Amin'izay andro araiky zany nivolagna tamin'ny ray aman-dreniko hoe zaho zay tsy andianatra iny ambarako fa tsy vitako le namako mpiara-mianatra migodagna za loatra fa za tsy alaizy andianatra. De tam'izay fotoagna zay tsy namela za tsy hianatra zany olo gedanahy. De nampiakarin'jareo tamin'ny ville zany. Nakatra poste zany za nampiakarin'jareo tany. De nianatra poste. Tonga tam-pianaragna vaovao de nianatra poste. Nagnano présentation tamin'ny teny français zany zay kofa tonga am-pianaragna vaovao magnan'igny baka izy koa aloha hianatra iny de magnano présentation ohatran'izany amin'ny fianaragna de magnano présentation amin'ny teny français. Teo amizay ndraiky karaha vomeka loza amizay nambarako ndiakitra iny hianatra ville te. De nagnano présentation za fa nisy 10 présentation anahy tam'izay fotoagna. De masina olo jiaby taminahy, nisy nimoey, nisy tsy nimoey. De tafandiniko koa za nambarako fa mila ezaka za matory zareo nimoey za magnan'igny donc raha tako tsy mety. Mila ezaka zany tamin'ny fotoagna an'izay. De nisy mpampianatra raiky zay tena mpampianatra tsotra izy ary sorako nandray zaha nampianatra za tegna nifonceny mafy za tamin'ny fianaragna. Tamin'izany koa nagnano classement ndray ary za tena nazoto mihitsy za tamin'izany satria misy be motivation nahy miaraka taminazy. De 3h du matin koa nalafy tsy tafandray mianatra. De tegna isorako aloha izy tegna nivoatra be zany za noho ny izy tamin'ny fianaragna. De tamin'ny fotoagna zay tam'izay tena lasa déprime zany manafy tamin'ny fotoagna zany. Donc zany tsy ino raha tiako tongavana fa amin'ny fiainana zany anao tompony andraikitry amin'ny hoavinao. Anao zany koa misy finiavana de misy olo fogna magnampy anao amizay amin'ny finiavana anazy eo tsy ho verimegna. Tegna karaha zany tantara fohifohy fa tsy atalava loatra nambarany anao tamin'ny challenge igny fa mbola itohizana ndraiky amin'ny fotoagna mahamety azy. Ohatran'izany zany le izy le tantaranahy tamin'ny classe de CP3
nanonga karakara zany fô. Ya zay bebe jiaby nareo misaotra niny zay tamin'ny farany, partagez ny vidéo raha